Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news of the nature and UK's famous science magazine. こちらのビデオは英国の科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されているニュースから一つ選んでできるだけわかりやすく解説していこうというものです。And today's tema is White House goes big on microbiome research. ホワイトハウスが微生物研究に意欲ということで、サー・リアドンさんの記事ですかね。微生物というとどんなんが思いつきますかね。そうですね、まあね、微生物言うてもなかなかピンとこないところも多いと思います。実際どこからどこまで微生物かっていうのもなかなか分かってないところでして、例えばそうね、あれですね、我々の身の回りにあるものとかだと酵母菌、イーストとかですね、パンを膨らませるあれ、あとは納豆菌、あれも微生物ですね。他は乳酸菌、微生物ですね。食い物ばっかですね。これ食い物しか考えてへんのちゃうかと思うかもしれませんけど、そんなことないですよ。他もいろいろ思いつきますよ。そうですね。他何がありますかね。思いつきませんね。さて、この微生物。先ほども言いましたように、いろいろと含んでおります。いろいろな、それこそ夢や希望や何やらをもたくさん含んでおる、この微生物。ただこの微生物なんてもう研究しようとなるとなかなかいろいろ問題があるわけでしてね。何が必要かと、お金が必要なわけです。で、そういうお金をめぐる難しい話もあるよっていう話です。それでは、First I took part in English and second in Japanese and with slide. Okay, let's go. The White House announced that the research about the microbiomes who lives in the human body or living all over the ecosystem. And then they will give a lot of money, lot of benefits to the researchers. From the next year, the research about the microbiomes to get a lot of money, about $520, 520 million dollars to some institution or some private research, and this money will used for the cancer curing or the marine biome biology, marine microbiome biology. In this year, and a few years in the interest of researchers to the microbiomes is very improving because of the improvement of genome sequencing or imaging or calculating. So, and then they understand how important for our life about the biology microbiomes. No one knows about the all of the microbiomes around the world,
and no one knows how they works at there for us or for the ecosystem. And there is no machine to analyze how these microbiomes are working. Not only in the technology, but in the problem about the White House is also exist. And next year, from the next year, the president will change because of the election. So, and the so the researchers will get money in next year. It's very subtle. If the Republican will lawmakers will become a president, they will they want pay a lot of money to the research about microbiomes, and also a lot of debates. Yes, a lot of debates think they will get money about the microbiomes because the microbiomes research is necessary for many debates like agriculture or clinical or environmental or others. Our researchers about the microbiome says there is no Da Vinci who works at a lot of debates in the technology because all of debates become more and more complicated and more specialized. This year, the U.S. debate will become the battlefield of microbiome researchers. はい、では日本語でいきましょう。アメリカ政府が微生物研究に関しての努力目標を掲げて、それと同時に予算をつけると。今後2年間にわたって、国のお抱えのですね、微生物研究所に対して120万ドルの補助金がつくと。それと同時に個人研究者に対しても400万ドルの補助金がつくということで、この補助金を使ってがん治療であったりとか海洋微生物学などに役立てられるということが期待されています。近年、こういった微生物に関しての研究者の関心は年々高まっています。ゲノムの解析であったり、画像化であったり、あとはそういったものを演算する能力であったり、そういったことの向上によってですね、人間の生活においてどれほど微生物が重要かということがどんどん分かってきたからです。ただ問題はあります。我々微生物を目で見ることはできません。そんなね、顕微鏡みたいな目した人はどこにもいませんのでね。いたら教えてほしいぐらいのもんだと思います。いたらいたって気持ち悪いと思いますけどね、そんな微生物があちこち見えたら。人間の肌とかうじゃうじゃついてますからね、微生物ね。見えない方がいいと思いますね、僕はね。それはほっといて。何にせよ微生物について知られていないことは5万とあります。そしてそれぞれの働きがどういうことをやっているのか当然分かっておりません。この辺に住んでいるんだろうなというのはなんとなく想像がついても、それ一つ一つの働きを調べていったら、もう日が暮れる、多分100年かかっても終わらないぐらいありますね。そしてまたそれを解析する機器というのもなかなか存在しないわけです。
ですから、いちいち解析していこうとなるとですね、微生物を一匹じゃない、種類取り出して、で、試験管で培養して、で、まあ、それぞれの反応をいちいち調べていくということをやらなければいけません。そんなことやっとったら、ほんまにもうね、どんだけ人がおっても足りません。ですから、そういった技術の開発が急務になってくるわけです。というわけで、お金が必要なわけなんですが、とにもかくにも。ホワイトハウスの計画にも大きなハードルがあります。問題があります。ご存知の通り、今度大統領選挙がありますね。トランプが勝つか、クリントンが勝つかということで、まあ、大体もうほぼその2人に絞り込まれましたんで、お互い大騒ぎになっておりますが、研究者としてはまあね、気が気ではないわけです。今の大統領のオバマさんがまあ、うんと言うたわけで、微生物研究の予算がつくことになりましたが、もし政権が変わった場合、今後微生物研究にお金がつくかどうかというのは、急に雲行きが怪しくなってくる可能性はあります。そして、微生物研究に関して資金をくれくれと言うている関係省庁が非常に多いと。複数存在しているというのが問題です。例えば、農業省であったりとか、あとはまあ医療系、保険系の研究者が必要だと言っていたり、あとは環境系が必要であると言っていたり、何せよ多岐にわたるわけです。それぞれにいちいち予算をつけていかなければいけないのがと考える人も当然出てくるわけです。微生物なんから一つのところでええやないかと。が、なんて言うても微生物は非常に多いですから、活躍する場所も非常に多いです。そうなると、ただ一つの分野で微生物学と名乗ってもいろんな分野が混ざってきてしまうわけですね。ある研究者はこう言います。もう世の中にダヴィンチのような天才が現れることはないだろうと。なぜか、一つ一つの分野が非常に複雑化して、そして専門化してきていたため、一人の人が、まあ、それこそその一つの分野に特化していかない限りついていけるわけがなくなっているというわけです。そんなまあ様々な問題を抱える中で、今年の米国会は微生物学者たちの戦場となると言っていいでしょう。And this video is by MASAHIRO UMEMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.